Tifawin fell-awen. Ass-agi, ad neɛreḍ ad d-nawi yiwet n teḥkayt i yura Jean-Jacques Rousseau. Rriɣ-tt-id s tutlayt tamaziɣt. Amek i s-yenna? Leḥḥuɣ di tlemmast n temdint, iɛǧeb-iyi lḥal, imi d ass yelhan, igerrez, iṭij ḥlaw. Lḥiɣ ciṭ kan umecwar, walaɣ leqwi n yemdanen dewren d ameqyas. Akken i wwḍeɣ, ḍeggreɣ tiṭ-iw, walaɣ ggten wid yeṭṭalaben tin n Ṛebbi. Lɣaci ttɛellin-asen idrimen ar lqaɛa, nitni ttemmɣen aniwa ara ten-yawin. Widen i ten-ittɛellin ttaḍsan fell-asen. Yiwen umsebrid ibedd-d rrif-i, ula d netta akken ixezzer. Yuɣal yenna-yi-d: "Wagi ay aḥbib mačči d ṛṛay, mačči d aseddeq i ttseddiqen, lameɛna d lɛeb i leɛben, ttkellixen i wid yessuturen tin n Ṛebbi. Ur ẓrin ara belli d asenqes i ssenqasen i ssadaqa. Semmeḥ-iyi ay aḥbib, d awezɣi ad qqimeɣ dagi, ad ttwaliɣ ayen akka xeddmen, ad ɛiwdeɣ amkan." Iṭṭef abrid-is, iruḥ d lǧiha nniḍen. Ilḥa kan kra n tqeddimin, yemlal-d d yiwet n teqcict, ahat tesɛa 12 n lesna di tudert-is. Tɛelleq s amgerḍ-is lḥila neɣ taqecwant n tteffaḥ. Tettsuɣu, teqqar: "Wi bɣan tteffaḥ ẓidan, yerxes, yelha." Amdan-nni iqerreb ɣer ɣur-s, yenna-yas: "Acḥal akka i tteffaḥ-agi-inem?" Tenna-yas-id: "1 frank a sidi, i yiwet, d ayagi kan. Ur ɣlay ara." Amdan yuɣal yenna-yas: "Teẓriḍ, xdem-d ssuma merra i tteffaḥ-agi-inem, ad t-awiɣ." Taqcict tebda tḥetteb, texdem leḥsab, tufa-d 30 frank. Tenna-yas: "Ad tawiḍ s 30 frank a sidi, ma iɛǧeb-ak." Amdan yenna: "Ad t-awiɣ s ssuma-agi. Ha-ten-ih yidrimen-im, lameɛna tteffaḥ-agi ilaq-ikem ad t-tmuddeḍ merra i warrac-inna yellan dihin." Kra yeṭṭalaben tin n Ṛebbi, yal yiwen deg-sen mudd-as yiwet. Taqcict tefṛeḥ, yenza tteffaḥ-is. Win i t-yuɣen, ixelleṣ-it, iseddeq-it, ssadaqa tewweḍ bab-is. Wid yessuturen, yal wa tewweḍ-it tɛeqqayt-is. D ssadaqa ixulfen wid-nni yettɛellin ɣer lqaɛa, ttnezzihen deg wid yessuturen, ttaḍsan deg-sen, di baḥwaṣu i sen-xeddmen. Acu i iḍerrun ɣef wid yesbaddaden tuyat? Ɣlint tuyat ibedden, yebda iṣeffu-d igenni. D tidet i yettɛeddayen xas lbaṭel yettɛici. Yezga yessexdam iɣallen ɣef tuyat, d adrar i yettawi. Nnan adfel yekkaten isbabbay uleqrar ad yefsi, akken ula d amdan ijehlen ɣer yiwwas ad d-yemlil d ujehli. Ɣlint tuyat n lbaṭel d iɣallen d kra yudin. Asigna mi d-yeffel d wagu ɣef tɣaltin, Inuda-d yiṭij yecɛel, ur zmiren ad t-ssexsin. Iḍwa idurar d sswaḥel, yennul tudrin timdinin. Ay aḥbib a leɛqel, d lumuṛ n Ṛebbi i sin. Ɣlint tuyat ixeddmen cceṛ, d iɣallen yezgan ssefsaden. Ma ddunit tefka-yasen azuɣer, ad d-yezzi lweqt ilaqen, Ṛebbi ad d-isseqsi d ulaqrar, ulac d acu i s-ittruḥen. Ur illi wi llan meqqar, ddaw Ṛebbi akk d imecṭuḥen. Igenni d lqaɛa d lebḥer, i sett yyam ixleq-iten. Ɣlint tuyat ijehlen d wid ur nleḥḥu di lqaɛa. Aṭas i iqellben iɣallen, ččan tasraft swan tala. S lbaṭel-nsen qerriḥen, d anajjel i fkan tara. D times kan ara ten-yeččen, ad teglu ula s lɣella. D Ṛebbi ara ten-id-isersen, lewɛara sɛan dayen tekfa. D Ṛebbi ara ten-id-isersen. Ad nɛeddi ɣer teḥkayt nniḍen. Asmi akken ḥekmen slaṭen. Asmi ḥekmen slaṭen, igduden ttnaɣen s ijenwiyen, aṭas n terwiḥin i iɣellin, uzzlen idammen. Yiwwas deg wussan n Ṛebbi, ikker-d yiwen n sselṭan, ijmeɛ-d igduden merra, yenna-yasen: "Amennuɣ-agi ilaq-aɣ ad t-nekkes, ad nexdem leqwanen, asaḍuf, win ara yennaɣen d wayeḍ ad t-nxeṭṭi." Agdud-is merra yeqbel. Igduden slan-d s umata, qeblen. Lameɛna, kra kan n lweqt, zrin wussan d lechur, igduden ilaq ad msemmaḥen way gar-asen. Lameɛna, banen-d sin, tella cceḥna, ilaq ad nnaɣen. Dɣa ruḥen cetkan-as i ugellid-nsen, nnan-as: "Nekni ad nennaɣ. Ur neqbil ara asaḍuf-agi i d-txedmem akka." Agellid yenna-yasen: "Maɛlic, ma tebɣam ad tennaɣem, d nekki ara wen-d-ifken lweqt d wass d wemkan ideg ara temlilem." Nnan-as: "Neqbel." Yuɣal ugellid yefka-yasen-id aniwi d ass, i d ssaɛa d wemkan. Ur ɛeṭṭlen ara, yewweḍ-d wass-nni ideg ara mlilen ad nnaɣen. Agellid ixebber merra igduden yakan i wakken ad nezhen i umennuɣ n sin yergazen. Lɣaci qeccuc meccuc wwḍen-d ɣer din. Irgazen ara yennaɣen heggan iman-nsen ɣer ubraḥ umennuɣ. Agellid iweṣṣa yakan yiwen deg iɛessasen-is, yenna-yas: "Win irebḥen wayeḍ ad yemmet." Ihegga-d ajenwi uɛessas yewjed. Yuɣal ugellid iqerreb ɣer wid-nni ara yennaɣen, yenna-yasen: "Teẓram, tura ad tebdum amennuɣ. Lameɛna win ara irebḥen yenɣa wayeḍ, ula d netta ad yemmet." Nnan-as: "Acuɣer?" Yenna-yasen: "Axaṭer terẓam lqanun i sin, terẓam asaḍuf i sin." Wid-nni ara yennaɣen myexẓaren, msefhamen s wallen kan, ddukklen di sin ɣer ugellid, uɣalen-as ɣef tgecrar, ḍelben-as ssmaḥ, uɣalen d iḥbiben, ur rẓin ara asaḍuf. Tanemmirt-nwen, rriɣ-tt-id ɣer tmaziɣt, ɣer tutlayt n tyemmat.